Nga mangarade hamu, pande nami. Iya, naeng borhat hami. Naeng mandapothon haha parhundul nami. Baen damang jo musik na hombar tusi. Horas ma di haha parhundul nami raja i Simanjuntak. Horas tutu. Haha parhundul. Dison ro hami rap dohot pamoruonta raja i Silitonga. Dohot hami anggi parhundulmuna raja i marga Nainggolan. Haha parhundul raja nami, tangkas do songon na rap mambege hita. Godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Na pinasahat ni raja ni amangborunta raja i Silitonga tu hami anggi parhundulmuna. Alani huboan hami dison songon tintin marangkup tu hamu haha parhundul nami. Molo tung songon on pe turpanna haha parhundul. Molo tung songon on pe tompana na boi tarpasahat nami songon tintin marangkup tu hamu haha parhundul nami. Jumpa ma songon hata ni na matua. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang ma baen pangarahutna. Molo tung songon on pe haha parhundul na boi tarpasahat nami sian sinamot ni borunta i, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Iya, pasahat ma. Pangido hamu musik i antong. Baen hamu musik i, musik parmusik nami, asa pasahat hami. Iya, partingkian on hupasahat hami ma tu haha parhundul nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison nunga dipaigilhon hamuna hami Simanjuntak sian sinamot ni borunta na balga i. Alani di hamu anggi parhundul nami, on ma na patandahon na sisada boru do hita maradophon borunta i. Gabe, haha parhundul. Molo hami di jolo, hamu ma antong di pudi. Molo hamu di pudi, hami ma antong di jolomuna, di na laho pature-ture ulaon ni helanta dohot borunta tu angka ari na naeng ro. Dohononku ma songon nidokkon ni natua-tua. Nibutbut duhut-duhut laos mangihut simarlasuna. Nunga jo hujalo hami be antong tintin marangkup, dohonon ma antong hata pasuna. Emma tutu. Di hamu anggi parhundul nami, raja i marga Nainggolan. Dohonon nami ma songon nidokkon ni natua-tua. Asa andor hadumpang ma inna togu-togu ni lombu, andor titi ma i antong togu-togu ni horbo. Nang sarimatua ma hita ampara sidoli, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, huhut pairing-iring pahompu. I ma na boi sidohonon nami tu hamu. Gabe. Anggi parhundul nami raja i marga Nainggolan. Jadi agak tu jolo jo hamuna ito. Ni on bere nami dohot boru nami. Jadi di ho bere dohot di ho boru. Didok natua-tua, hot pe jabu i tongtong do i marbulang-bulang. Sian dia pe bere i mangalap boru, tongtong do i boru ni tulang. Alani, di ho boru Nainggolan. Ndang holan boru Nainggolan be ho. Nga dohot ho boru Simanjuntak. Molo adong permasalahan ni keluargamuna, na hurang lobi tu angka ari na naeng ro, so tung pintor parjolo ho mangalu-alu tu marga Nainggolan, tu marga Simanjuntak do ate. Asa boi hupature hami parsaripeonmuna tu angka ari na naeng ro da. Jadi i ma dohononku tu ho bere dohot tu ho boru. Dohononnami ma songon nidokkon ni natuatua. Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma ho antong bere dohot ho boru tu angka ari na ro. Tongtong hamu saur matua. Emma tutu. Asa lomak silinjuang, lomak nang so binaboan. Laos tu dia borungku dohot berengku mangalangka, sai tongtong ma tusi hamu dapotan pansamotan. Emma tutu. Asa sahat ni solu sahat tu labuan. Sahat hata tu hamuna hupasahat hami bere dohot ho boru, sai tongtong ma hamuna didongani Tuhan. Emma tutu. Tarlumobi ma di ho laengku dohot ho ito. Las do rohanami, las do roha ni hulahulam dison. Martua sanga, martua do ho ito, boi dope marhasohotan dibereng ho ni on berenami dohot parumaenmu, i ma borunami. Sai di tangiangnami antong tu Amanta na martua Debata tu angka ari naeng ro, sai ditambai ma di hamu antong ganjang ni umur. Suang songon i nang angka pansamotan na tama. Asa boi dope parmudu-muduonmuna, i ma helamuna, borumuna, anakmuna, suang songon i nang parumaenmuna tu angka ari naeng ro, age botongku ate. Jadi sai ganjang ma umurmuna, ba dipasu-pasu Tuhan ma saluhutna na niula ni tanganmu. Asa dohononnami ma songon nidokkon ni natuatua, asa andor hadumpang ma patogu-togu lombu, nang sarimatua ma ibotongku tu angka ari na naeng ro. Huhut pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma antong tu na marnono. Emma tutu. Asa sahat ni solu sahat ma tu labuan. Nunga sahat hujalo hami tintin marangkup sian hamuna anggi parhundulnami marga Nainggolan. Saluhutna ma hita antong didongani Tuhan. Emma tutu. Alani di hamu ampara sidoli. Ba, hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Gabe ma. Boti ma. Di hamu haha parhundulnami. Naeng ro ma hami manjalang hamuna haha parhundulnami. Amang parmusiknami. Gabe, amang. Asa borhat hami manjalang haha parhundulnami. Baen damang ma musikna, hombar tusi. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, o dongan-dongan sahuta. Na ro tu pesta uju di anaknami on. Nunga udur be hami dohot parboruon mandapothon hamu tulang ni pangoli on. Na naeng pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martapung, bulung ni simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Jaga ni ahu julan, baen panjamuran ni rere. Sayang do i boru ni tulang, boru sepelian bere. Sayang do i boru ni tulang, boru sepelian bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamu na liat na lolo, sai horas hita be. Horas, horas, horas. Horas. Pertama sahat parjolo sahali tadok ma mauliate di Tuhan. Ala denggan do acara ni pamasumasuon ni anakta dohot borunta. Dison pe eda dohot amang bao, pasahat hami ma songon ulos pansamot. Alani ahu mangido tu eda, lam tu sehatna ma eda. Ala molo adong pe annon manang hurang parumaenmi, ajar-ajari eda. Ai ndang diboto dope manang aha eda. Ai ahu, las rohangku, hupasahat ma tu eda. Borungki gabe parumaenmu eda. Molo adong pe hurang manang sian pangkataion manang sian pangalahona, ba marpanganju ma eda, ajar-ajari eda. Asa gabe parumaen na sea ibana. Takut akan Tuhan. Songon i ma jolo hatangku tu eda, lam tu sehatna ma eda. Tung Adong parumaen ni eda, anggap ma songon boru ni eda parumaenmi angka eda. Songon i mauliate ma, songon i nang tu amang bao da. Mauliate parjolo tapasahat tu Tuhan di ari na uli, di ari na denggan on. Di hamu laengku dohot ibotongku, acara demi acara, ito di sadari on, denggan do dilehon Tuhan di hita angka hahipason. Ito satu-satunya borungki tu si Uni dan satu-satunya si Joel helaku. Berdoalah kita ito lae sama Tuhan, jadilah orang itu keluarga yang bahagia, takut orang tua, tarlumobi mabiar tu Tuhan i. Angka na hurang lobi, ba marsianjuan ma hita angka ibotongku, biasa do i, tidak ada yang sempurna. Yang penting Debata ma tongtong mangaramoti hita di partingkian on sahat tu ari na naeng ro. Ima tutu. Mauliate ma. Ia, asa songon na adong umpasana sai tandai hita halak Batak ate. Songon i ma di amangborungku nang namborungku. Hata ni na matua i ma na gabe songon tangiang nami amangboru. Asa lomak ma silinjuang, lomak ma so binaboan. Tu dia pe amangborungku dohot namborungku mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Marhite tangiang nami hupasahat hami ulos pansamot on. Tangiang nami tu Tuhan. Nang saur matua ma amangborungku nang namborungku. Pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa sahat ma solu, sahat ma tinogu tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rodong ni bulan. Dung hupasahat hami annon ulos pansamot on amangboru namboru, tangiang nami tu Tuhan. Sahat ma amangborungku namborungku tu panggabean sahat tu parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Amang parmusik nami, asa hupasahat hami songon ulos pansamot on. Baen damang musik na hombar tusi. Tolu hali da. Daong, sanon do, sanon. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho ale Silasampot, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan, marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakki nunga gabe helangki, borungki nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, mature hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, taraut ma holong na marsihaholongan, rap paulul hita tu dolok tu toruan. Pangidoan tu Tuhan, marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakki nunga gabe helangku, borungki nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, mature hita di angka na hurang denggan. Horas, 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 horas. Iya. Iya, tauduti ma tulang. Paima so hupasahat songon ulos hela on. Nian ndang ala ni malongku alai marende jau jo sahali boru panggoaran. Unang pola patimbo hu amang parmusik. Boru Burju ho, borungku, di hadopan ni simatuamu. Pas do burjuna i. Satu. Boru-borungku, tampuk ni ateatengki. Ho do borungku, tampuk ni Nang pola tangis, Bang. Burju, burju ma ho na marsimatua i. Asa dapot ho na sininta ni rohami. Molo matua sogot au, ho do manarihon au. Molo matinggang au inang, ho do na manogunogu au. Ai ho do borungku, boru panggoarki. Sai sahat ma dalan ni rohami. Ai ho do borungku, boru panggoarki. Sai sahat ma dalan ni rohami. Holan poti. Jadi na hudokkon. Sai sahat ma boru na pinarsintami. Burju ho tu simatuam. Oh, benar. Asa lam sehat simatuami. Burju, burju ma ho na marsimatua i. Asa dapot ho na sininta ni rohami. Sude. Molo matua sogot au, ho do manarihon au. Molo matinggang au inang, ho do na manogunogu au. Ai ho do borungku, boru panggoarki. Sai sahat ma dalan ni rohami. Ai ho do borungku, boru panggoarki. Sai sahat ma dalan ni rohami. Ai ho do borungku, boru panggoarki. Sai sahat ma dalan ni rohami. Ai ho do borungku, boru panggoarki. Sai sahat ma dalan ni rohami. Paima so hupasahat songon ulos hela on. Nian ndang ala ni malongku, alai marende jau jo sahali boru panggoaran. Unang pola patimbo hu amang parmusik. Burju ho borungku di hadopan ni simatuamu. Pas do kuncina i. Satu. Boru, borungku, tampuk ni ateatengki. Ho do borungku, tampuk ni busuk-busukki. Nang pola tangis, Bang. Burju, burju ma Jadi na hudokkon. Sai sahat ma boru na pinarsintami. Burju ho tu simatuam. Oh, pedang. Asa lam sehat simatuami. Burju, burju ma ho na marsingkola i. Asa dapot ho na sinta ni rohami. Sude. Holong ma dua sogotta, holong do manarimona, holong ma tinggang awina, ho do na manogunogu. Ai ho do borungku, boru panggoaranki. Sahat ma na di rohami. Ai ho do borungku, boru panggoaranki. Sai sahat ma na di rohami. Ai ho do borungku, boru panggoaranki. Sai sahat ma na di rohami. Ai ho do borungku, boru panggoaranki. Sai sahat ma na di rohami. Hupasahat. Jadi ma ho ito boru hasian parumaen na burju. Ate. Asa jumpa hamu ma songon hata ni na matua, tubuan laklak, tubuan singkoru ma hamu di dolok ni Purbatua. Tangiang nami, tangiang ni bapa. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu na dua, donganmuna ma i saur matua. Ima tutu. Asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka dalanmuna na laho pasarisari rumah tanggamuna on, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ima. Asa sahat ma solu, sahat ma tinogu tu bontean ni Tigaras jala tongtong ma i di rondang ni bulan. Hupasahat hami annon na gabe ulos hela on tu ho amang hela, tangiang nami tu Tuhan. Sahat ma ho tu panggabean hamu na dua, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Amang parmusik nami, asa hupasahat hami ulos hela on, baen damang na hombar tusi. Borhat ma dainang, tubuan laklak ho inang, tubu singkoru. Borhat ma dainang, tubuan anak ho inang, tubuan boru. Horas ma dainang, donganmu gabe helangki saur matua. Horas Molo adong ulaon di Nainggolan dohot Silitonga, ingkon boanon helangku do Mandar on. Unang boan helangku tu parjujian da hela. I pe boi do nian molo monang hela, ndang masalah ke. Ndang pola, inang. Iya. Haroa parjuji do haroa tong abang on. Sering do abang on monang kan? Iya. Asa hupasahat hami Mandar hela on, amang parmusik nami. Gabe amang. Baen na hombar tusi. Ianggo Mandar hela on, tung na so jadi boanonku tu parjujian i. Ianggo Mandar hela on, na ingkon boanonku tu paradaton i. Oh, ai ma tongon. Silitonga na burju. Mangarade hian ma tu angka ulos partodoan. Ama Johannes na hinan boru Pasaribu, mangarade hian ma. Jumpang ma di ho songon hata ni na matua i, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Marhite tangiang nami, nangnang saur matua ma ho pairingiring pahompu, sahat ma ho tu na marnini, sahat tu na marnono, sahat solu, sahat tu tinogu tu bontean ni Tigaras. Tangiang nami tu Tuhan, leleng ma ho mangolu, sahat ma ho tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Musik. Ima tutu raja nami. Ndang i. Mauliate ma di Tuhan pasahaton nami. Dison ro hami hulahula marga Nainggolan mamboan ulos na ganjang sitorop rambu. Marhite tangiang nami, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas, jala tongtong ma ho songon sitorop pinompar songon torop ni rambu on. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, hupasahat hami na gabe ulos on tu hamuna amangboru nami dohot namboru nami. Tangiang nami tu Tuhan, leleng ma ho mangolu sahat tu na horas, sahat tu na gabean. Musik. Horas, horas, horas. Ulaon ni hulahulamuna, paramanmuna di bagasan sadari on. Las roha nami, las ma nang rohanta saluhutna. Asa songon hata ni na matua, pinantikhon hujur ma tutup ni tapian. Tu dia pe hamu amangboru nami mangalangka, tusi ma dapotan angka parsaulian. Sahat solu, sahat ma tinogu tu bontean ni Tigaras. Marhite tangiang nami, leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat tu na horas. Musik. Mangarade ma namboru. Namboru ni pangoli. Horas, horas. Jumpang ma di hamu songon hata ni na matua, asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia pe amangborungku, namborungku mangalangka, sai tongtong ma dapotan angka pangomoan. Dison hupasahat hami ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, jala tongtong ma hamu sitorop pinompar. Asa sahat solu, sahat ma tinogu tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Tangiang nami, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat gabean, sahat horasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Musik. Ima tutu. Musik. Raja ni pamoruonnami, raja i Silitonga. Mauliate ma hupasahat hami tongtong tu Amanta na martua Debata, ala ni denggan ni basana i na tongtong mangalehon hahipason di hita di partingkian on. Amangboru, namboru, dohot ro di sude hamu saluhutna. Dison ro hami marhite ulaon ni anakmuna i naung gabe helanami, borunami naung gabe parumaenmuna manang na gabe edamuna. Diboan hami dison ulos na ganjang sitorop rambu. Marhite pintanami tu Amanta na martua Debata, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas jala ganjang ma nang angka panggabean dapotonmuna tu joloan ni ari on. Alani i dohononnami ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa lomak ma silinjuang, lomak ma so binaboan. Tu dia pe hamuna saluhutna raja ni amangborunami mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan angka pansamotan. Asa sahat ma solu sahat ma tinogu tu bontean i Tigaras, tongtong ma i toho di rondang ni bulan. Marhite tangiangnami, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Amang parmusiknami, baen hamu musik na hombar tusi. Iya. Iya. Langsung, langsung. Horas. Iya, horas. Badan na Mauliate godang. Mauliate godang amang inang. Iya. Nang songon i jaloonmuna ma pasupasu sian Debata. Na mambentuk rumah tangga on godang do unikna, godang do hatahatana. Alai molo mardenggan tu Debata do hita mangulahon, apalagi holong nunga gabe sada, ndang dua be holongmuna. Nga sada dipatumpa Debata, i ma nangkaning na didok ni pandita i, di tonga ni tonga ni dipasumasu, boras pir simartondi, ndang na boras biasa i, ito na madabu simanjujungmuna, na nilehon ni angka hulahula nang songon i kadongan tubu, di tonga ni Nainggolan nang songon i di tulangta, tulangta sian laenta. Jadi mauliate ma di abang nami Pak Bonar, ro do hami abang sian sektor Bengkong, patandahon na hita na adong di sektor Bengkong on, Toge Nainggolan Subarelang. Mauliate ma di abang niba. Nata pe na hurang di pambahenon nami, na hurang di pangkoton nami, di hadiron nami. Maklum ma abang. Jadi Tuhan ma mangalehon ganjang ni umur, pasupasu di tonga ni keluarga ni abang, nang songon i di keluarga ni iboto nami dohot keluarga abang nami sian Sidikalang. Mauliate godang ma di hita, Tuhan ma mangalehon pasupasu ganjang ma umurta, gabe ma di hita saluhutna. Mauliate. Marulak-ulak hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, di siala uli basana di tonga-tonga ni parpunguanta di bagas sadari on, marlas ni roha hita, diramoti hita di bagas partingkian on. Na parjolo, mauliate dohonon nami tu hita saluhutna na marlas ni roha di bagas sadari on, sian tonga-tonga ni pomparan ni Ompu i Toga Nainggolan, suang songon i nang sian pomparan ni Ompu i, abang nami saluhutna Toga Parhusip. Mauliate ma hupasahat hami sian Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere Subarelang, di na marmudu-mudu ulaon ni ibotonta, suang songon i nang tonga-tonga ni keluarga sian abang Pak Bonar di bagas partingkian on. Ndang ganjang be sidohononku, itongku suang songon i nang laengku. Molo pasupasu nunga dijalo hamu sian Amanta na martua Debata. Saonnari ro hami dison, angka bapam, hulahula. Holan na pagogohon tangiang do hami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat aha naung diampehon Amanta na martua Debata di dos ni rohamuna, di pardongansaripeon marhite pasupasuna di bagas partingkian on. Jala aha pe na gabe sinangkap ni rohamuna tu joloan ni ari, tarlumobi ma i pasupasu pargellengon si dipasahat Tuhan ma tutu tu mibuna, maranak marboru ma helanami suang songon i nang borunami. Dison ro punguan ni ompunta Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere Subarelang, pasahathon tangiang tu Amanta na martua Debata marhite parbue ni holong, mardongan ma i ulos na ganjang sitorop rambu. Ganjang ma umur ni helanami, ibotonami, di bagasan hahipason mardongan pasupasu sian Amanta na martua Debata. Sai tumibu ma dililiti andor ni ibotonami. Asa gabe ma laenami, gabe ibotonami marhite pasupasu parianakhonon, donganmuna ma i tutu saur matua. Molo tung songon i pe jempek ni hata na boi pasahat hami songon ganti ni tangiang tu Amanta na martua Debata. Las ma roham hela, las ma roham ibotongku, sai dipasupasu Jahowa ma daging dohot tondimuna. Songon i ma jempek ni hata na boi hupasahat tu hamu, selamat menjalani rumah tangga, Tuhan memberkati. Songon i ma nang di abangku, abang Pak Bona. Molo pe adong angka na hurang lobi, on do tuk ni gogo na boi tapatupa di tonga-tonga ni parpunguanta. Las roham abangku, tamba semangatmu di na laho mamudumudu pardalanan ni hita saluhutna pomparan ni Ompu i Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere Subarelang. Ndang marimbar i Nainggolan na di dia pe. Lean nasa tuk ni gogom, lean nasa balga ni roham. Songon i ma ra hata sian hami saluhutna pomparan ni Ompu i Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere Subarelang. Hupaulak ma muse tu abangku. Jadi mauliate ma. Di hamu ketua BPH nami na sian pusat Sibarelang, nang songon i ketua nami sektor. Mauliate ma amang di angka tangiangmuna tu borunta, laho pasahathon hata na uli hata na denggan. Partingkian on pinasahat ma tu suhut bolon ra rohangku ate. Adong do kado sian bona pasogit na sipasahatonmuna. Alani, didok rohangku, suhut bolon pasahat hamu ma kado na sian bona pasogit, dokhon hamu ma goar-goarna. Baru husimpuli ma annon, disi ma hita pasahathon ulos. Songon i ma sidok boti ma. Asa jelas dengan andar diboto helanta borunta, sian dia do kado na pinasahatmuna on, na so ro do nasida songon dia, alana nangkin nunga tajalo songon tanda angka holong na sian amangborunta. Son jo hamu antong. Dokhon hamu jo hatana. Adong do kade huboan hami sian keluarga on, na hamu antong. I do na baen tabona. Ndang i asa diboto nasida. Sasisada pasahathon ma hita. Lanjut ma inong. I do tutu, ison inang. Adong do kado di boru ni, kado ni uda, uda sahabatmu. Dohot ulos na inang. Songon ison pe adong, songon ganti ni manuhor podomanmuna inang. Alana ndang boi tarbaen na laho ma mamboan sian Sidikalang. Tung pe hamu manuhor ni ama inang, ba las ma rohamuna, unang bereng sian nilai na da inang. Dohot ni on ma adong urot sian arisan na opat i. Inang. I do, songon i nama. Gabe ma, sahali pasahathon ma annon hita ate. Jadi na uli ma di hamu boru hela nami. I ma nangkin. Adong dope, pasahat jo tong. O i do, naeng marende do ho. Unang be naeng marende ah. Annon ma. Alana tingki gedong ditutup. Per jam 2 juta 1 jam. Pikirhon. Hata i ma pasahat da bah. Dua. Jadi parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhan dengan pardenggan basa alana nunga singkop do ulaonmuna tu ibotongku nang laengku. Jadi tu ibotongku ma nang laengku, ndang pola ganjang nian sidohononku, alai agak singkat ma, agak padat. Jadi sai anggiat ma nian boi hamu sisada roha, sisada sitaonon ma hamu jala sai marsianjuanjuan ma hamu sian on nang pe tu joloan ni ari. Molo songon hata ni natuatua na mandokkon, sai dapot ma inna na niluluan jala dapot ma inna na nijalahan. Sai anggiat ma hamu sai boi hamu marsihaholongan jala boi hamu marsipanaonan. I do tong da. Jadi songon i pe adong do diboan hami songon kado ma, kado kecil do on. Alai balga do roha nami. I do, kado kecil. Kado kecil. Gelleng pe imana alai marmutu. Iya. Mutiara berlian. I do bah. I ma las ni roha ni ibotom. Iya, alana adong do sada nai nian ibotom na so ro. Alai au ma mewakili, ala au nama ison sitio ordong-ordong. Jadi dison adong do dipasahat hami kado kecil. Olo. Songon hata ni natuatua muse na mandokkon, sititik ma sigompang, golap-golap pangarahutna. Otik so sadia pe, gelleng so sadia pe on na tarpatupa nami, sai las ma roham mamangke da ibotongku da. I ma, annon ma baen. Iya. Annon ma pasahat, sai pasahathon ma hita. Asal ma nunga ibereng ho da. I do. Asal ma dibereng inna bungkusna i. Iya. Isina ndang binoto adong manang so adong. Iya. Alai las ma roha ni borungku disi. Memang luar biasa do ibotom on bah. Luar biasa. Ibotom so nomor piga ma on? Nomor 2. Luar biasa. Memang raja pardarat do haduan on di Sidikalang. Hubereng salandongna i memang toho ma imana ate. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, boru, ibebere nang ibebere sude saluhutna. Sian hami hasuhuton bolon, tama do hami mandok mauliate tu hamu saluhutna di gokhon di joujou nami. Ala renta do hita marria marlas ni roha. I ma di na pahuta boru hita tu huta ni amangborunta marga Silitonga. Alani, molo tung pe songon i annon, sahali pasahathon ma hita parbue ni holongta ate, sisada tangiang, sisada hata ma hita. Nang songon i dongan sahuta nami, songon i ma tutu, sisada hata ma hita ate, sahali pasahathon. Songon panimpuli ma di hami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu raja ni amangboru nami ate. Gabe. Didok roha nami, ndang holan on be ra itanda hamu boru nami on, i ma parumaen nami on ate. Alana burju ma ra dibereng hamu boru nami on baen na tor so hot, ingkon do, ingkon do ninna hamu ra ate. I ma. Alai dohonon nami ma sian hami nampunasa boru. Memang boru Nainggolan boru Regar jolma na nengneng do on. Alai na nengneng jala na burju do memang on, ndang huboto hami borungkon da. Jadi nang pe songon i, ba, parumaenmu dongan saur matua ma on. Hatop ma dilili tandorna. Asa hatop angka silas ni roha di hamuna ate. On dope ra pamuhai ate. Pamuhai, mangihut ma tu angka haduan. Nunga be ate, na parjolo angka ibotona ate. I ma da, alai panggoaranna sai anggiat ma. Martangiang ma hita tu Amanta Debata, sai anggiat ma tutu hibul na di rohamuna i, dijalo Amanta Debata ma angka na tapangido tu jolona. Nang di ibotongku pe, huboto do ito parsorianmu. Na hansit do ito angkon na piga-piga taon na bolon on. Godang do ito angkon alai sabar do laengkon laho marparmuru-muru. Tarida ma i di bagasan tingki on, di bagasan las ni roha, salpu ma angka sahit. Tibu ma angka silas ni roha ro. Digomgom tondimu ma, digomgom tondi nami ma on. Hela nami, boru nami, nang parumaenmu nang ianakhonmuna. Molo sisada tangiang do hita, pasti Tuhan i dilean do i ate. Marlas ni roha ma hamu laengku dohot ibotongku. Naung sahat tu tonga ni bagasmu, i ma parumaenmu boru nami on dohot anakmuna, sisada oloan ma hamu sisada tahi tu joloan ni ari. Molo tung hurang pe boru nami on, marpanganju ma itongku da. Asa denggan angka rumah tangga na baru nasida tu angka jolona na sinapothon nasida. Dohonon nami andor haduan togu-togu ni lombu, andor hatiti togu ni horbo. Nang saur matua ma hamu paihut-ihut anak parumaenmuna, anggiat ma manogu-nogu angka pahompu pinomparmu tu joloan ni ari on. Sahat tu na marnini, sahat ma tu marnono. Emma tutu, raja nami. Molo hubereng do tarilun lungun rohangku sebetulna. Nang tahe bua do hape jumpang di bagasan las ni roha di pada tingki on. Leleng do hamu nian paima-ima on alai pada tingki on di bagasan sadari on dipasaut Tuhan sude naung tarpasu-pasu sian bagas joro ni Tuhanta. Sahat ma di hamu na uli, sahat ma pasu-pasu na balga i di hamuna. Mulai sian joloan ni ari on sahat tu ari-ari na mangihut da, ibotongku da nang di laengku. Huboto do tangkas. Tondong nami do hamu sian na jolo. Nga tangkas biandar, ndang holan on be. Na painundun nama muse on. Hami do tongon, ndang manang na ise. Nang pe sasidingkalang tetap do sian Pangaribuan on. Na sian Pansur na Tolu. Nga diboto nasida do ni, manang songon dia pe. Nang di ho helangku, nang di ho borungku. Masiajuan ma hamu di angka na hurang, di angka na lobi, ate. Parjolo dohononku tu ibotongku. Ingkon botoonmu do ise do sebagai kepala keluarga. Ho ingkon botoonmu do ho ise ho sebagai ibu rumah tangga. Unang pataridahon ho boru Nainggolan na jengjeng jala na riting. Asa tarida hamu sisada roha sisada tahi, dapot ma pasu-pasu na dipasahat ni angka tulangmu, angka hula-hulamu, angka inongmu tu hamu da. Itongku da. Huboto do hita jolma na nengneng do ho. Molo didok boru Nainggolan on na nengneng jala na tangkang, ndang na tangkang hamu. Na burju do sebetulna, na nengneng do otik, alai manganju ma helangku. Sisada roha, sisada tahi ma hamu tu joloan ni ari on. Didok na tua-tua dangka ni ari on na peak di tonga ni onan. Badanmuna so jadi sirang. Tondimu ma masigomgom. Emma tutu. Dison hami sude horong ni hula-hulamu. Na pasahathon holong nami ma on, alai Amanta Debata ma na mamasu-masu hamu ate. Tingko ma inggir-inggir, inna bulung na i rata-rata. Hupasahat hami non ulos, manang na songon dia pe rambu ni on, songon dia tiona, songon dia ganjangna. Tuhanta Debata do na mamasu-masu anggo hami na mangampehon tu badan tondimu. Las ma badan dohot tondimuna. Hei! Anggiat rumah tangga na bahagia, rumah tangga silas ni rohamu tu joloan ni ari. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang parhorasan. Di hamu parmusikna. Gabe ma, gabe, so, gabe hami, so. Naeng ro ma hami pasahat tangiang holong nami, pasahathon ulos berang ulos torombu. Alani, baen hamu ma na hombar tusi. Amang parmusik nami. Pasahat ma jo parjolo. Kado na sian bona pasogit. Denggan baen hamu endena. I do. Sada do mata ni ari bisar. Boi do i manondangi sasude. Ai bulan i pe ho ito, na boi do ma rohangki. Sasada ho do hasian na boi pasonang roha salelengna. Horas. Horas. Jadi songon on. Adong tambana otik. Alai borungkon di jolo ni bapa udana do na saleleng on. Naeng patalhas na i rohana i. Anggiat ma tung denggan di bagas las on. Dokkon ma saotik, amang uda, asa mardalan. Mauliate ma di natuatua nami. Jadi boru dohot ho hela. Ian, te jo, hupajagar jo saotik, unang tangis au. Ho borungku, ndang holan panggoari ni bapam. Iya, iya. Panggoari do ho boru dohot di bapa nami. I ma na didokkonna ompung ni Yunita Nainggolan, boru Naibaho, on ma sude pinomparna. Jadi angka itongku dohot angka adengku, ison jo hita jongjong sude. Kebetulan borungku hasian. On ma huroha di ari na denggan, di ari na uli on, on ma tingkina. Leleng inna adong na pinaentena, hatop inna adong na nilumbana. Boru, di na 2 taon na lewat, laho ompungmu maninggalhon hita, laho imana mandapothon Tuhan i. Iganti hami pe goarmi borungku, adat tradisi adat do i sian Pulo Samosir. Ho do anggo Sijujung goar, adekmu ma na didokkonna Sijujung Baringin. Jadi goarmi longkot do torus di hita na saompu. Di siala ni i borungku hasian dohot ho helangku. Ra nga mulak ho tu huta, molo ibereng ho do disi barisan ni Nainggolan, huta ni Nainggolan, sibungka huta do ompungmu disi. Jala imana ma panggoari. Di siala ni i borungku, itinggalhon ompungmu do pesan tu hami manang wasiat. Tu hami sude angka anakna. Anggo bapam ndang ipaboa i, tu hami do dohot tu namborum. Ingkon denggan do baenonmu tu borungki. Nang pe pahompuna ho, idokkon do boruna. Iganti hamu pe goar ni si tung gabe rimpu na so holong rohanta tu imana, inna. Jadi ingkon pasahaton nami di namboru, borungku hasian, di ari na uli, di ari na denggan on, di hari kebahagiaanmu on, ingkon adong do di ho na pinungka ni ompungmi. I do. Tung pe ndang boi partapakan ni hotel, paling tidak partapakan ni sopo-sopo. I do. Jadi tung pe so hupasahat laengku, tumibu ma ho di lilitan dorna. Marurat hu toru, marbulung tu ginjang, mardangka tu hambirang, mardangka tu siamun. Ro ho mandegedege, tinggal manungkun ma helangku dohot borungku. Luar biasa. Luar biasa. Jadi on ndang asal hudokkon on, sepakat do hami sude uda mate. Angka anggingku dohot angka ibotongku. I do boru, ndang asal ipandokkon on. Anggo video on do boi do taedit on sebagai saksi. Alai dison do apala tulangta Naibaho. Santabi tulangku, adong parjanjian nami dohot pahompum. Tulangta ma na gabe saksi. Mulak ho sogot tu huta, na i dia ma uda, songon na leleng i patudu nami, telepon ompungmu Naibaho. Ala i do rajanta. Olo. Jadi sian ompungmu, sian Sidikalang, pas na dokkon i, molo mulak hamu sogot, hela dohot borungku tu huta, tinggal manungkun ma, na i dia ma uda. Baru talengkapi ma secara administrasi. Tanpa adong membeli materai, tanpa adong uang stempel. I ma tandana, ndang muba holong nami tu ho boru. Unang alai ganti goarmi, nga. I ma baen, ndang au be hape. Tong do ompung Yunita, tong do pinompar ni boru. Jadi songon i ma. Da borungku da. Jadi pasahat hami ma ulos nami. Mangihut muse. Annon ma. Nga be. Na uli ma. Naeng laho pasahat tu parburi holong ma hami tu gelleng nami. Gabe raja nami, gabe. Iya. Iya. Ro ma hita. Ro pe bintang na di langit, hasian. Sinoro di roha. Hita na mardongan tubu boru dohot bere. Molo tung mulak pe hamu didongani Tuhan ma hamu di bagasmu. Tinggal hami hasuhuton. Anggiat ma holong ni rohami, holong ni roha salelengna. holan ho, ai holan ho do hasian. Sai tu ho, sai tu ho do rohangki. Sasada ho do hasian na boi pasonang roha salelengna. Tadok pe bintang na di langit hasian, sigara ni api sada do. Tadok sibalu na uli hasian, tinodo ni roha sai tu ho. Anggiat ma nian holong ni rohangki, holong ni roha salelengna. Anggiat ma nian holong ni rohangki, holong ni roha salelengna. Aha ma na nian di na halak hita na tinggal di hula da. Adong ma sada beabeami, adong pultak bulan marumba do. Tumba do, tumba do, di pultak bulan marumba do. Tumba do, tumba do, di pultak bulan marumba do. Aha ma na beabeami na halak hita na tinggal di kota da. Adong ma sada beabeami, ai molo pasar malam marumba do. Rumba do, rumba do, di pasar malam marumba do. Rumba do, rumba do, di pasar malam marumba do. Urdang di tumba tung asing do tahe, ingkon mangujur daging ni sude, otik na pe ingkon dao gale, doge, doge, ai songon i do hape. Urdang di tumba tung asing do tahe, ingkon mangujur daging ni sude, otik na pe ingkon dao gale, doge, doge, ai songon i do hape. Rumba do, rumba do, di pasar malam marumba do. Rumba do, rumba do, di pasar malam marumba do. Asa. Aha ma na beabeami na halak hita na tinggal di kota da. Adong ma sada beabeami, ai molo pasar malam marumba do. Rumba do, rumba do, di pasar malam marumba do. Rumba do, rumba do, di pasar malam marumba do. Urdang di tumba tung asing do tahe, ingkon mangujur daging ni sude, otik na pe ingkon dao gale, doge, doge, ai songon i do hape. Urdang di tumba tung asing do tahe, ingkon mangujur daging ni sude, otik na pe ingkon dao gale, Ser-ser masalendang. Balik ser-ser masalendang, beng, beng. Balik ser-ser masalendang. Balik ser-ser masalendang, beng, beng.